Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimilla moo moo ye too niŋ kontoŋ kendoo walla niŋ ali baadiŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi Ibrahima Dibba bulu hani bii. A be diyaamu kaŋ, a diyaamuta jamaa la kuu la, muŋ keta Maimuna Ceesay Darboe ti. A ye yitandiroo ke a la ko i ye faniyaa, i ye wo le dabari dabari, anduŋ fanaŋ i ye muŋ bee fo, a bee mu faniyaa le ti. Ousainou Darboe aniŋ teemoo, i ye muŋ bee fo jee, tooɲaa te a kuwo ɲiŋ kono. A ye yitandiroo ke Maimuna Ceesay Darboe la, niŋ i taamata UDP le ye a tinna. Niŋ i dunta plane kono, UDP la kuwo le ye a tinna. Feŋ wo feŋ be ite bulu bii, UDP le ye a tinna. I la family muŋ samba America, UDP le ye a tinna. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo a ye, ali be a moyi la. A ye yitandiroo ke a la ko, kabiriŋ i ka naa America, i ye a tara UDP be fonsoŋ kaŋ, i dunta moolu dammaalu teema, i ye teemoolu tiɲaa. Kumoo jamaa muŋ ye a loŋ ko Ibrahima, a ye wo le fo Maimuna Ceesay Darboe ye, ali be a moyi la. N be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko wolu le fota jee, ka Ibrahima niŋ Maimuna la kumoo to. Wo koolaa n si fanundiroo ke a fota ɲaameŋ na, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ali abaraka baake, ali lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Suwo kuuta, siinoo be koleyaariŋ n ma. Niŋ ŋa m miira kumakaŋolu miŋ fota Alhaji Ousainou ma, kumakaŋ koleŋolu. Niŋ ŋa m miira kumakaŋo miŋ fota Alhaji Ousainou ma, kumakaŋ dimindinnu. Niŋ ŋa m miira nendiroo miŋ fota Alhaji Ousainou ma, nendiri dimindinnu, nendiri kolennu. Alhaji Ousainou be wuli la waatoo meŋ na, ko a be ɲiŋ bankoo, a be loo la puru ka bankoo moolu ɲaafita. Waatoo a la baluwo be temboo meŋ to, moo be moo to, to have access to Alhaji Ousainou wo waatoo, a si koleyaa. Soko moolu minnu be ko Maimuna Ceesay, wo tumoo, i be dandiŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ, i la makaamoo be dooyaariŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ. To have access to someone like Alhaji Ousainou, a si koleyaa a ma baake. A ye a faŋ jindi naŋ duuma fi asfala safilin. A ko a niŋ moo bee si kaaɲaŋ, a si laa moolu ye taama a kaŋ, a si koleyaa bee taa puru ɲiŋ banku ye bo. Kuu dimindiŋ te, kuu dimindiŋ duu, meŋ maŋ ke a la. A ye a la dimbaayaalu bali diimaa la. A ye a la dimbaayaalu bali laalulaa kendoo la. Ibu Manneh be a fo la n ɲe, a ko n ɲe Ibrahima, a ko n ɲe mbaa xam, mus ngaa xam lii. Alhaji Ousainou am na lu ëpp 35 kër. Waaye jaay na ko yépp, lu si des musut fukk, mu juróom benn. A ko n ɲe koridaa miŋ be Alhaji Ousainou bulu, koridaa 30 aniŋ feŋ. A ye a bee le waafi. A ko puru a ye ɲiŋ banku bondi. Wo moo siifaa, i maŋ a jayi noo, i maŋ a buuɲaa noo, a jooyi. Maimuna la kumoolu diminta de. Bari Maimuna, i maŋ ɲiŋ suusuu. Maimuna, i maŋ i kuluu teŋ. Maimuna, i ye ɲiŋ daajikoo bondi naŋ daameŋ, ite le ɲanta a fo la moolu ye. UDP-nkoolu, ali bee si ɲiŋ loŋ. A si koyi ali la. Wallahi, ŋa Maimuna baamaa loŋ, a fayi m Baa Barrow. Moo fele miŋ hiinanteyaata. Moo fele miŋ soobeeyaata. Moo fele miŋ tilinta. Moo fele miŋ Alhaji Ousainou kanu, a ye a buuɲaa. Ali bee si ɲiŋ loŋ. A lambewo bee, i bee be teŋ ne fanaŋ. Maimuna bi naa UDP waatoo miŋ na, UDP ye kuu foloo miŋ ke a ye, kuu buuɲaayaariŋ. Ali ye ɲiŋ palaasoo miŋ je a bulu, National Youth President, wo dammaa le sotota naŋ UDP. Palaasi kiliŋ. I ye ɲiŋ palaasi doo create to accommodate Maimuna, puru a ye duŋ UDP executive kono, i si a teetee ka a kuluu politikoo kono, fo a ye yiriwaa, a si a faŋ noo. I ye ɲiŋ palaasoo create teŋ ne. I naata National Youth Female President create, i ye a dii a la. A la kuwolu boyita sele kaŋ wo le ɲaama. A bi taa executive meeting to, aniŋ Ibu Manneh ɲolu, i former ambassador minnu be ko Ibu Manneh ɲolu, Amadou Tall ɲolu, ɲiŋ alifaa baalu, i ye a train ka duniyaa yitandi a la. Maimuna la duŋ foloo pileenoo kono, a la baluwo kono, a sababoo mu UDP le ti. Moo kana ɲina kunuŋ na. I be bii kono, i be yandaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, i ɲanta i hakkiloo tu la, i ye kuwolu daamuta muntoo le. Don't be ungrateful to UDP aniŋ Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. I ye ɲiŋ palaasoo dii a la teŋ ne. Bituŋ wo tumoo, duniyaa be temboo miŋ to, programoolu minnu ka ke duniyaa, Maimuna naata feŋ sotoo daa sotoo muta teŋ ne. I be visa ɲiniŋ na moolu ye, i be i charge la kodi baa la. Patiyoo ye ɲiŋ bee loŋ, a bee bota, i bota a bee kalama. Bari i be a jiibee kaŋ doroŋ. A bee niŋ hiinanteeyaa. Patiyoo maŋ daŋ wo la de. Ɲiŋ Maimuna Sise, i ye a kii diaspora, ka taa feŋ ɲini patiyoo ye, i naata power of attorney fanaŋ dii a la to endorse, ka a fo ko wolu lafita le a ye taa a ye feŋ ɲini patiyoo ye. Maimuna, a ye muŋ ne ke naŋ patiyoo ye? A ka wo motoo miŋ fo, haa, nte le ŋa motoo saŋ. Niŋ a maŋ ke wo ti, Maimuna ka muŋ ne fo noo? Wo motoo fanaŋ faŋo santa ɲaamiŋ, ntelu ŋa a loŋ, Ala ye a loŋ. Je. Alhaji Ousainou be taarikoo seyiŋ kaŋ, kaŋ kuwolu la minnu tambita. Maimuna ye naa miniti 30 aniŋ ka taa fo miniti 50 record, ko a be ɲiŋ keebaa le neŋ kaŋ, a be ɲiŋ keebaa le kajafi kaŋ. Ali ye a loŋ ne kabiriŋ Maimuna ka bo naŋ Angleterre 2006, a bi naa la America waatoo miŋ na, nte bota a kalama, Doctor Mamadou Kanja bota a kalama, ate bota a kalama, Ala bota a kalama, a naata wo bankoo kaŋ ɲaamiŋ. A naata America fanaŋ waatoo miŋ na, a ye a tara New York chapter le, chapter barakamaa ti ɲiŋ chapter bee kono. Wassa Janneh bi jee, Pa Seku Kujabi bi jee, Umar Keba Masi bi jee, na ɲiŋ moolu bee bi jee, Maimuna le wo kafoo fanaŋ teyi. A ye moolu bee juutindi ɲoo la, a ye moolu bee kuŋo seendi ɲoo la, a ye kaŋolu laa moo la, moolu bee la jee. A ye a faŋ ke feŋ ti, a maŋ ke miŋ ti. A labanta futa la miŋ Ala Dabo la, Alamaa neema niŋ kafara ke a ye. Wo kuwo bee tambita jaŋ, wo bee kalamuta. New York chapter teyita because of this Maimuna Ceesay. A be a la asylum application o ɲini kaŋ waatoo meŋ na, ntelu le ŋa a maakoyi wo idea bee la puru ka a bee put together. Kana ɲina UDP ye miŋ ke i ye. Don't be ungrateful to UDP. A ye a diŋolu bee samba America, UDP la nafaa le la. A ye a diŋolu bee samba America, UDP la asylum application o le la. N be booriŋ a kalama, a faŋo le ka a la lawyer taa, a ka Alhaji Ousainou call fo Gambia, aniŋ party la senior officials. Aniŋ i ka diyaamu, fo a la haajoo jaarata. A maŋ daŋ wo la de. Kabiriŋ a bi taa la America, Yaya Sira Jallow, Ibu Mane, Yaya be laakira, Ibu Mane be baluuriŋ. Ɲiŋ moo fuloolu, wolu le ye a la kayitoo dedaa fo a taata embassy. I be a fo la noo ɲaadi ko Alhaji Ousainou maŋ bo wo kalama. I ye UDP la letterhead use. I nene ye a muta because of i la ɲiŋ asylum tapaleeyaa. A ka a fo moolu ye ko i ye nindiŋ mereŋo muta airport o to. Tapaleeyaa ye a muta wo le la. A ka a kuŋo jaata ɲaa wo ɲaa, Fafa Ceesay le kuŋo jaata. Fafa ye NIA call, i ye a intercept. I ye a diŋo taa a bulu. A taata America waatoo, a be taa la America waatoo meŋ na, a naata Alhaji Ousainou ɲolu ye, a ka ɲoŋ ye duuma. Ali n maakoyi n diŋ mereŋo, n kana n diŋ mereŋo tu kooma. Walla wo hiinanteeyaa kamma. Yaya Jallow ɲolu, i naata, i ye a maakoyi, bari wo naata ke wolu fanaŋ tooroo ti aniŋ Alhaji Ousainou. American Embassy, Fafa Ceesay taata leetaroo safee ko ɲiŋ le ye n diŋo smuggle, i ye a bondi jaŋ, i ye a samba America. American Embassy, Fafa Ceesay, Alhaji Ousainou, wo waatoo kono i buka visa dii a la, i buka visa dii Yaya Jallow la. Yaya Jallow naata a diŋo taata interview la waatoo meŋ na, i ye a bali visa la, wo keta problème baa ti. Janniŋ n ka bo a kalama ka a fo ko Maimuna ɲolu la ɲiŋ tapaleeyaa, i la ɲiŋ tilimbaliyaa, wo le ye a tinna Fafa Ceesay maŋ taa noo, Yaya Jallow niŋ a diŋo i ye i bali visa la. Maimuna ye ɲiŋ bee ke. A maŋ ke nuŋ feŋ feŋ ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. A bota Seebaya Skill Center le. A ka typing ne ke nuŋ. Wo be muŋ ne sii la Maimuna la, a la baluwo kono, niŋ a maŋ ke UDP la barakoo ti, aniŋ UDP la ɲaatotaa ti? Kuu te kuu duu UDP maŋ miŋ ke Maimuna ye. Maimuna la kalloo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ka a fo ko Alhaji Ousainou, hey, bari fendiŋ siroo fele. Hey, bari keebaa barakamaa fele. Hey, bari keebaa kendoo fele. I ko a koyita, a koyita. Ye, bii, bayiri i be yendaa la semboolu la. Bii, bayiri i be President Barrow kooma. I ko i be wo keebaa la, i ko i be moolu le jutundi la wo keebaa la. I ko i be wo keebaa le neŋ na. I ko i be wo keebaa le kajafi la. Gambiyankoolu maŋ sii noo, Dabo Sanka. I sabari. I sabari. Kuu koleyaata ɲaa wo ɲaa a be baŋ na le. Kuu koleyaata ɲaa wo ɲaa a be baŋ na le. Wallahi, Maimuna te solla la i nooma ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Maimuna si ate le ka loo a fo, keebaa fondiŋ siroo fele. UDP ye ɲiŋ bee ke Maimuna ye a la baluwo kono. Maimuna ye naa loo, ka a daa teyi kumakaŋ koleŋolu la, ka a daa teyi kumakaŋ dimindiŋolu la, ka wo fo Alhaji Ousainou Darboe, wo si ate wati. N be naa yaamari la le, n be labaŋ na wo le la. Kabiriŋ ŋa mansakundaa faliŋ waatoo meŋ na, miŋ ye Maimuna dimi, a ye Alhaji Ousainou kori, a ko a ye ko n fanaŋ lafita makaamoo la. Alhaji Ousainou ko a ye ko taa i ye i faŋ upgrade domandiŋ, kata a faŋo le ye ɲiŋ fo. A ko wo jututa ate la le. President Barrow naata a fo a ye ko, n ko n be ali ke la ɲiŋ ti, n ko n be ali ke la ɲiŋ ti. Alhaji Ousainou ko n kana a ke ali ti. La hawla wala quwwata illa billah. Maimuna, tuubi seyi Alhaji Ousainou ma. Niŋ i maŋ a ke, niŋ i maŋ a ke, a te i wati la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa n na diyaamoo ke la nuŋ kunuŋ ko, n mulunta naŋ bii fanaŋ n be a ke la. I ko niŋ i ye a moyi lip, i be ɲiiɲaa le faa kaŋ. Kewo fele miŋ yaakata ɲiŋ bankoo ye. Kewo fele miŋ loota ɲiŋ bankoo ye. Kewo fele miŋ ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye. A maŋ a fo ko nte kuŋo. A ko puru ɲiŋ bankoo ye bo. Bari a be teŋ ne. A be teŋ ne. Bii le siita fo Maimuna ka loo a ka a fo ko kabiriŋ President Barrow ye basuuka fayi Alhaji Ousainou kaŋ, wo siisee wo le be a feeɲoo. President Barrow ye wo kumakaŋo miŋ fo, moo wo moo mu moo kendoo ti, bee ɲanta a condemn la. Bari i la ŋaniyoo mu miŋ ti, Ala te wo ke la i ye. I maŋ miŋ miira, wo le be ke la Alhaji Ousainou ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo buka wuli puru ka tooɲaa kele, Ala ye meŋ faasaa. N be a duwaa la Alhaji Ousainou ye. Ala si sabaroo kunda a to. N be duwaa la a ye. Ala si ɲiŋ kuwolu bee duɲoo kunda a to. N be a tentu la. N be a jayi la. N be a niŋ baara la. N be a sabarindi la. N si taarika sutuŋ fo a ye, annabiyomoo Muhammad al Mustafa. A taata Taif le, i la ɲaamaatoolu ɲoro a kaŋ, i la dindiŋ kulubaloolu, i ye a buŋ beroo la, i ye kuwo bee ke a la. Malaayikoo jiita naŋ, a ko a ye ko, i lafita ŋa muŋ ne ke Taifunkoolu la? Niŋ i lafita n be i shock la le, ko vacuumoo ka dust ɲiŋ shock ɲaamiŋ. A ko i ye maŋ a loŋ i be meŋ ke i kaŋ. Niŋ i ye i ke kuwo loŋ nuŋ, i be meŋ ke i kaŋ, i te wo ke la. N be miŋ fo la NPP nkoolu ye, ali maŋ ali ke kuwo loŋ. Ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Niŋ ali ye ali ke kuwo loŋ, ali ye ali fo kumoo loŋ, ali be Alhaji Ousainou buuɲaa la. Bari wallahi, kuwolu labaŋo, Alhaji Ousainou le be see wo la. Niŋ ɲiŋ diyaata moo wo moo ye, i si n na ɲiŋ kumakaŋo safee. Alhaji Ousainou, i la luŋ be a kaŋ naŋ, luŋolu miŋ ye a loŋ ko i be tara kontaaniriŋ, Alkuraanoo ka miŋ fo, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. I sabari, Dabo Sanka. I sabari, Dabo Sanka. Wakiiloo lafaa, Dabo Sanka. Muɲoo lafaa, Dabo Sanka. Abaraka. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP nkoolu. Hani NPP nkoolu, n na ɲiŋ audio, ali bee si a lamoyi a la. N naata le bii Maimuna Ceesay a ye interview meŋ ke Kerr Fatou, ka wo le bondi moolu ye ɲoo to. A ye kuma jamaa le dabali dabali. A faŋo doroŋ ne be siiriŋ jee, feŋ wo feŋ diyaata a ye. Tooɲaa to baŋ, tooɲaa tana to baŋ, a si a bee fo. Ŋa ɲiŋ ne naata nuŋ ŋa sii Kerr Fatou, puru ŋa jiibee a ye kumoolu mennu fo, m be bondi la moolu ye ɲoo to ɲaameŋ, kaatu a ye kuu jamaa le siti, hakkilimaalu si a loŋ ka a fo ko ɲiŋ ka meŋ fo tooɲaa te. Yoo, ate ye meŋ ke, a ka wo le fo. Meŋ keta ate ye, a buka wo fo. Foloo, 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 Maimuna Ceesay too, jumaa le nene ye a moyi Gambia? A too bota UDP le. Komi Alhaji Ousainou ka a fo ɲaameŋ, moo wo moo ko i be sisoo konkoŋ na, i too la aniŋ i kontoŋo, i ko i be tuluŋ na ɲiŋ patiyo la. Hani siisee kiliŋ daajiyo si fisiyaa i ti, Alkali Conteh niŋ Maimuna Ceesay ɲolu, i bulata wo dankoo le kono. Wo le be i fee ɲoo la, wo le ye a tinna i jafuruta. Yoo, kuma foloo foloo, UDP le, Maimuna tara duniyaa daa wo daa, UDP le ye a sii jee. A ka kawaa fo meŋ ke, a ka feŋ. Ali a fo a ye nte ko, a ye a la visa foloo fo moolu ye, a ye a soto waati jumaa le? Fo janniŋ 1996. Waatoo meŋ na a be taa kaŋ typing school, fo a nene tara Angleterre le baŋ. A ye taama wo taama ke a la niŋ UDP. M be a foloo la meŋ na, wo le mu, UDP le ye Maimuna samba, a ye a siŋo loo daa wo daa, ka naa a bula fo America kono jaŋ. Ntolu bota wo bee kalama le. A ka a faŋ ke feŋ miŋ ti, a maŋ ke wo ti. Ŋa a fo a ye le ko i te ɲiŋ keloo gaɲee la. Anduŋ a te ɲiŋ keloo gaɲee la noo. Foloo, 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 foloo. A ko bataa miŋ laata ate kaŋ fo a ka kumboo UDP, UDP bataa te. A la kandaayaa bataa le mu, aniŋ a la ŋanaayaa bataa, a niŋ a keemaa le be keloo la, Fafa Ceesay. Wo ka a fo a ye ko kana n diŋo samba, i ye diŋo soto, i ka a fo a ye ko Sheriff Ceesay. Wo Fafa Ceesay, wo le be NPP, wo le ka a resign ta ɲiŋ waatoo kono, ali i lamoyi. Ite ŋanaayaa ɲaa wo ɲaa, kewo ye a diŋo, i niŋ a denta miŋ na, niŋ a ko i ko n diŋo de naa noo, i niŋ a kana taama. Ite ko i niŋ wo be taama la baa, i forosee. Wo fanaŋ si NIA kumandi, fo a ka i joo le baŋ, fo a ka tooɲaa le fo i ye baŋ, wo le ka a tinna, janniŋ i be Deenaanoo muta la, i te Maimuna muta la baŋ? Kaatu Maimuna le niŋ moolu be ɲoo la. Yoo, a ka ɲiŋ Deenaani kumoo miŋ bee fo, a ye a faŋ ke a keemaa le ye, Fafa Ceesay le ye ŋanaa ti, wo fanaŋ keta a ye kandaa ti. Niŋ a ye ɲuŋ wo diŋo la waati wo waati, wo si a block. That has nothing to do with UDP. So, wo mu faniyaa foloo ti. A maŋ miŋ fanaŋ fo ali ye, ka a fo ko, ɲiŋ Sheriff Ceesay dindiŋo ɲiŋ na kuwo, wo le faŋo ye a tinna Fafa Ceesay bota UDP. Ali i lamoyi de. A leetaroolu be m bulu. A daliila koyoolu be m bulu. Niŋ a ye n soosoo, a ye finti naŋ, n si a bondi ŋa a yitandi duniyaa la. Nte buka kuma kenseŋ fo. Wo South Africa siloo a ka meŋ fo, nte Ibrahima Dibba, Maimuna Ceesay, Maget Njie, a fele Germany, ntolu moo saboo le ɲanta taa la ka bo UDP. Maimuna ye siloo dabali dabali, a kiliŋ ne labanta taa la, fo a ka miŋ fo, ka a fo ko a ka a faŋ suŋ ticketoo negotiate. No problem, n maŋ problem soto wo la. Kaatu wo waatoo nte te ticketoo negotiate la noo. A la ticketoo nte le taata a kamma m buloo la sontiŋ faraŋ la Keebaa Kunjoo la, bitikoo to, UDP biroo ɲaatiliŋo la. Nte le taata a kamma naŋ jee, ŋa a dii a la. Ntelu ŋa n na futuolu bee paaki le, n ko n niŋ a bi taa la, a ko n ɲe ko unfortunately, ali te taa la noo. A bi jaŋ, m bi jaŋ, n ka miŋ fo, fo tooɲaa la, fo tooɲaa. A kiliŋ taata South Africa. A bi taa wo South Africa siloo la waatoo meŋ na, Fafa ko a ye ko, i niŋ diŋo kana taa. A maŋ Fafa danku. A ye ɲuŋ Fafa Ceesay diŋo la. A niŋ a taata airport to, Fafa fanaŋ ye a block. Ko a niŋ a diŋo si taa. A ka wo le fo wo ɲaama ka a fo ko i ye n diŋo Deenaanoo buusi m bulu, n kumboota le fo n futata South Africa. I kumboota fo i futata South Africa, i faŋo la problemoo la, i la kandaayaa la, i la ŋanaayaa la. Fafa la kandaayaa te ti. Fafa Ceesay. Ite ye wo loŋ ne. So, wo maŋ ke UDP problem ti. A nene maŋ problem soto UDP. A ka problem fulanjaŋo miŋ fanaŋ fo. N maŋ lafi duŋ na wo kono baake. Bari ate ye Singul ɲaasitoo fo le, Singul be laakira. Ate ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Singul ye a loŋ, ntelu ye a loŋ. I baarata miŋ na UDP. Ka attestationolu miŋ dadaa, ŋa daŋ wo to. Wo fanaŋ maŋ ke UDP problem ti. Wo maŋ ke fanaŋ ka a fo ko Maimuna was vocal, ka a fo ko a ye kuu le ke moo nene maŋ miŋ ke. A taata wo NIA miŋ fanaŋ, a maŋ ke UDP kuu ti, it was a personal problem. A nene maŋ problem soto UDP, fo a ye kayiroolu miŋ soto UDP. A bi taa America waatoo miŋ na aniŋ Sirifu Siise. Ali i lamoyi jaŋ na de. N ka kuu baa le fo ali ye jaŋ bii de. Fafa Siise ko a ye ko ka na n diŋo samba. A maŋ Fafa danku. Taalaa Yaya Jallo. A taata Woleyaa. Alamaa niŋ maniŋ kafari kela. Yaya Jallo taata Alhaji Usenu yaa puru i se kayitoo safee, ate Maimuna Siise diŋo aniŋ a baamaa puru i ye naa Amerika. Wo la hiinanteeyaa kaŋ. Wo ye kayitoo safee a ye UDP tooyaa la. A naata wo Amerika siloo la, Fafa Siise be baluuriŋ, a maŋ faa de. Nte ka feŋ feŋ fo a bee seneyaata n ma le. Fafa taata American Embassy, a ye leetaroo safee ko human trafficking, Yaya Jallo ye wo le ke aniŋ Alhaji Usenu Daabo. Kaatu i loota Maimuna ye, ka Maimuna maakoyi, puru a niŋ a diŋo ye taama. American Embassy fanaŋ ye wo kuwo taa seriously. Yaya Jallo wulita jaŋ aniŋ a diŋo puru ka taa visa ɲinoo la. Amerikanoo ko a ye ko n te visa dii la i la. A ko muŋ kamma? Ko ite le ye leetaroo safee Maimuna Siise ye, i niŋ Alhaji Usenu Daabo, puru a niŋ Sirifu Siise se taa Amerika, woto ŋa ali baŋ ne. I naata a fo Usenu Daabo, i be leetaroo safee la ŋa waiver ke. And also, niŋ wo te i fanaŋ ti taa la noo Amerika. I ye Yaya Jallo bali visa la, i ye a dimmusoo bali visa la, i ye Alhaji Usenu fanaŋ, i ye wo koleyaa le laa Alhaji Usenu kaŋ, ɲiŋ Maimuna Siise la kuwolu aniŋ Fafa Siise la fitinoo. Niŋ Maimuna maŋ tuubi Alhaji Usenu ma, a maŋ a fo a ye ko yamfa n ma, sabari, laakira loolu i be kiitii la le. Maimuna Siise la kuwo ye a tinna Alhaji Usenu siita Gambia sanji 2, a maŋ taa Amerika jaŋ. Yaya Jallo bali visa la aniŋ a diŋo. Fo wo bi naa ke la problem baa ti UDP kono, moolu le ye siŋo loo wo bee kaŋ. Ɲiŋ Maimuna Siise la kuwo to jaŋ. Muŋ na moo bee fo kele Faatu, niŋ tooɲaa moo le mu. A maŋ ke tooɲaa moo ti. Miŋ be alu dammaalu teema, NPP, wo fo ye fata UDP ma. A bi naa Amerika ka jaŋ luŋ meŋ, nte ŋa a loŋ, moolu ye a loŋ. A ka wo Doctor Dabo miŋ too fo, moolu ye a loŋ, Ala ye a loŋ, miŋ bee keta wo to. Ali a fo i ye deyi. Ntelu ŋa ɲiŋ patiyoo loŋ ne, tooɲaa patiyoo lem, tiliŋo patiyoo lem, fondiŋ siloolu la patiyoo lem. Kuwolu laata teŋ. A ye feŋ feŋ fo, UDP le wo visaalu fanaŋ bee ɲini a ye. Ɲiŋ nene muŋ ne soto a la baluwo kono, a si taama noo miŋ na a faŋo ye. A maŋ certificate soto, a maŋ naafulu soto, a maŋ connection soto, Ala niŋ UDP loŋ. Bari, a niŋ NPP nkoolu la keloo, ŋa a fo a ye le ko a te wo gaɲee la. I maŋ a moyi ko Alkali Konte kumboota le, Congress luŋo, a ɲanta yeloo le kumboo la. Niŋ yeloo bota a ɲaa kono, waatoo miŋ na m be a loŋ na ko a be kumboo kaŋ. A maŋ feŋ je foloo. NPP nkoolu, i tooɲaa lem, Sidi Njaay ɲolu tooɲaa la kuu kiliŋ. Atelu le ye fitinoo bondi naŋ UDP, ali naata naŋ. Ali niŋ Adama Barrow naata NPP. Bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa mu miŋ ti, ali niŋ Sidi Njaay ɲolu bee le ye NPP loo. Ali niŋ i bee naata le ye a loo. Ali ye miŋ ke jee, ali maŋ wo ke jee. Wo loŋ tooɲaa ti at that time. Ali ye ali la kafoo jamfaa naŋ, ali naata, ali niŋ Adama Barrow, wo mu tooɲaa le ti. Atelu le ye Adama Barrow samba naŋ NPP, wo mu tooɲaa le ti. Bari ali fanaŋ maŋ Sidi Njaay ɲolu saabaa NPP, ali maŋ Fali Demba Sabali miŋ saabaa jee. Bari ali niŋ ɲiŋ APRC nkoolu bee le denta tooɲaa la wo ti, ali ye NPP loo. Ali be a ke la waatoo miŋ na, Alkali be a la naafikiyaa la waatoo miŋ na, ŋa a bee fo a ye jaŋ ne. Ko haa, Alkali kumboo la hooloo kono le. Fenkoo fenke, fenke tete. Kabiriŋ ali niŋ Barrow taata beŋo la, muŋ ne bota jee? Ali niŋ Barrow la beŋo, muŋ ne bota jee? Fo i niŋ dooyaa miŋ bota jee. Kaatu i kuŋ kiliŋ taata la kafoo represent. I ka miŋ fo claim, ka a fo ko, i be atelu la moolu fo i ye wolu murundi naŋ. Wo barakoo te i la, Maimuna. Wolu be dulaa to hani kutiŋo. I ye minnu bula kutiŋo la, wolu le samboo sooneeyaata Alkali Konte niŋ Siyaka Jaata ɲolu niŋ ali la wo moolu minnu be fayiriŋ duniyaa kono. I ye bo ali to le, ɲinnu ye keloo gaɲee le, ɲinnu lafita meŋ na wo le be ke la, wo le be taama la, wo le be taama la. I ye n na kumoo moyi. I ɲanta le i ye tuubi Alhaji Ousainou ma. Yaya Jallow faŋ, i ɲanta le i ye tuubi a ma. I ye a bula miŋ kono, a niŋ a la dimbaayaa. Hani bii, wo leetaroo be American Embassy. Adama Barrow, i ye a loŋ, Ala ye a loŋ, aniŋ Kiilaa ye a loŋ ka a fo Alkali niŋ a la moolu mu fitinantuŋo le ti, Alkali ka meŋ fo, aniŋ a ka baara meŋ na, wo te kiliŋ ti, wo le ye a tinna Adama Barrow ye a bondi a faŋ bala, a ye a samba Turkey. N na wo fo n na diyaamoo kono jaŋ. N ko Adama maŋ mistake ka Alkali bondi a faŋ bala, a niŋ a la wo moolu bee. Kaatu a ye wolu dindiŋolu muta ka a fo ko karafewo le be ate bulu. Niŋ a ye karafewo saba daa wo daa, wolu daa kaloo ɲanta taa la wo le to. So that's the best decision. Let him sit down there. Niŋ a maŋ dookuu kendoo ke jee, i ye a bondi a ye muruŋ back to North Carolina. That's what is best for him. Bari ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne ko, n ko ali ye ko niŋ ali taata Congress la waatoo meŋ na, ali la patiyo be tee la wo le to. Kaatu ali maŋ kaaɲaŋ ɲiŋ patiyo kono jaŋ. Ɲiŋ le barakata ali ti. Ɲiŋ le soofu ali ti. Ɲiŋ le kututee ali ti. Ɲiŋ le ye ali noo politikoo la. Ɲiŋ le duniyaa loŋ ali ti. I maŋ a je i ye ali bee sindi. Saayiŋ i kiliŋ ne ka diyaamu, Maimuna Sise. I kiliŋ si ɲiŋ keloo ke noo. I te a gaɲee la. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye luŋ foloo. I te a gaɲee la, a feeroo te i la. N be daani la kuu kiliŋ ne la. Ka a fo moolu ye ko n baa maŋ faa jaabi. Feŋ, i baa maŋ a bondi la kuwolu kono. Tu fereŋ, ka a fo. Wo musu keebaa mu fondiŋ siroo le ti, hiinantewo le mu a ti, saalihiinoo le mu a ti, a bondi la kuwolu kono fereŋ. Ite le maŋ loo jee ko UDP nkoolu ye ite baa neŋ ne, wo le ye a tinna ite bota UDP. NPP nkoolu duŋ, wolu ye muŋ ne ke i la? Fo wolu maŋ i baa neŋ? Muŋ na i maŋ bo NPP? Niŋ ali be ali la soofaabaliyaa niŋ ali la kututeebaliyaa la, ali wolu fo. Bii ali maŋ ke feŋ ti NPP. Ali sadaamaa le bi jee. Congress siita jaŋ ne, Adama Barrow ko kaari, kaari, kaari. Bulu te maa la wolu la. Atolu fiti fiti le fo ali ye a la siiraŋo bondi. Siiraŋo miŋ fanaŋ be i bulu, i ye wo fanaŋ taa le. Wo executive miŋ be diaspora, wo le be stand na, tooɲaa be wolu le bulu, tooɲaa te atelu bulu. Muŋ ne bota jee? Kabiriŋ ali taata wo meeting la, fo i ye wo dissolve le. Wo te dissolve la. I be soŋ na wolu la. I niŋ wolu le be dookuwo ke la, woto niŋ i be bo la NPP, i ye bo NPP, ali ye taa ali fansuŋ patiyo la. Hani bii m maŋ a moyi ka a fo ko i ye wolu dissolve le. Fo m maŋ a fo i ye ko Maimuna Sise, niŋ i ka kuŋo buka taama, moolu kuŋo ka taama le. Niŋ ite kuŋo buka taama, ite hakkiloo maŋ wara, moolu kuŋo ka taama le, moolu hakkiloo warata le. Demba Sabally maŋ doloo miŋ. I na kumoo moyi le. A maŋ taayi saba, a ye bo Gambia, a ye taa Spain, hani a la Spain maŋ ke a la final destination ti baŋ, fo Sweden ne mu a la first destination, fo, it doesn't matter. Schengen visa is a Schengen visa. Simple. Maybe moo dee loŋ jee. Wo Congress miŋ keta is approved by President Adama Barrow. It's endorsed and approved by President Adama Barrow, and that executive is not going to be dissolved. I can tell you today. Niŋ wo keta, kabiriŋ a bota la meeting la nuŋ, bii i ye a tara leetaroo dedaa. I ko executive, fo niŋ i ye n faniyandi luŋ miŋ na de. Woto n si a loŋ ka a fo ko, woto i kaŋo loota le. Bari niŋ wo le maŋ ke, i kaŋo maŋ loo, anduŋ i te diyaamu la koleŋ, i ye buu dokoo miŋ loo, i ye wo meeting dulaa. I te feŋ fo la koleŋ. Niŋ i ye a fo doroŋ, i si karafewo bula i daa la. Kabiriŋ a bota wo luŋo la, jumaa le ye a diyaamu kaŋo moyi koteŋ? Jumaa le wo executive diyaamoo moyi koteŋ? Wo executive, wo le loota, wo le sabatita, aniŋ wo le be loo la, wo le be sabati la, wo le président be wo le kooma, a la musoo be wo le kooma. Ŋa a moyi ka a fo moolu ye ko i ye Fatou Bah Barrow neŋ ne fo i ye jiyo miŋ jimindi a kaŋ i ye a miŋ. She is the first lady. Ate le mu first lady ti Gambia kono jaŋ bii. My friend, you think we are jokes? Fo m maŋ a fo ali ye jaŋ. Iblisa niŋ Moolu la kuwo le, a ye minnu marasa. A ko i ye ko, لا تلوموني ولوموا أنفسكم. Ali kana nte jalayi, ali ali faŋ jalayi. Ŋa a fo ali ye le. Ka diyaa keebaa daa kono ŋa a fo i ye le. Wo executive, wo le loota, wo le sabatita, kabiriŋ i taata mitiŋo la, i ye a fo i ye le, i ye a moyi le, a dunta i kuŋ kono le. Saayiŋ i ye a loŋ n ka miŋ fo i ye. Ɲiŋ le be control. Fo niŋ i fanaŋ maŋ ke a ke a ɲaama de. Ate le takita le, ali tamponta le. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kumoo miŋ fota. Ŋa a moyi le a fota ɲaamiŋ na fanaŋ. Ŋa Ibrahima la kumoo moyi le. Maimuna. Ŋa a fo i ye le ko, i ye ɲuŋ feŋ na jaŋ. Fo i niŋ a be taa la. I be a samba noo la, a ɲanta taa la daaminto baŋ. Maimuna, i ye ɲuŋ kuu feŋ kuliŋ baa la. Masiiboo. Maimuna Siise Daabo, nte maŋ a loŋ fo i ye doloo le miŋ baŋ, fo i ye saba tabaa le saba baŋ, fo i ye kuubee jaaroo le maa. Bari i ye feŋ maa meŋ wati. Baawo ite i naa sii i ye i miira. I ko i maŋ feŋ ke noo pour ka Ousainou Darboe neŋ. He! Tooɲaa le, Maimuna Siise. Tooɲaa le. Kuu keta i bulu, i faŋo dammaa siita daa wo daa, i be a fo la ko m maŋ a ke kuu. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo i ye le, i maŋ basuukaalu je foloo. Muŋ ɲanta fayi la i kaŋ, niŋ i ye wo je. Subhanallah. Ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ maalu, m paamaanee la baraka baake Alla la moyi kuu ɲiimaa la.